selle siidekaardi tarkvara paigaldamise näites kasutan arvutit, milles on operatsioonisüsteemiks Windows XP. Protsess on iseenesest sarnane ka uuemate Windowsi versioonide puhul, samuti juhul, kui olete juba varem paigaldanud arvutisse ID-kaardi tarkvara vanema versiooni ja soovite seda uuendada. Nagu näha, olen sulgenud kõik programmid, mis mul võisid eelnevalt kasutusel olla ja mul ei ole arvutiga ühendatud ID-kaardi lugejat. Tarkvara allalaadimiseks võib kasutada kasutajale meelepärast webibrauserit, mina valin Internet Exploreri, sest et see on loodetavasti kõigil ühtviisi olemas. Minna tuleb veebilehele id.ee ning seal valida ülemenüüst tarkvara. Seejärel liikuda edasi sobiliku keelevalikuga ning siin pakutakse allalaadimiseks kahte tarkvarapakki. Kuna Windows XP jaoks sobib vaid esimene, siis mõistagi jätkan sellega. Mul on võimalik pakk kas salvestada või koheselt käivitada. Valin käivitamise selleks, et ei peaks hiljem mõtlema selle peale, kuhu kohta see fail täpselt sai. Valin Run ja selle peale käivitubki tarkvara paigalduse wizard. Juhul, kui mul ei ole arvutis administraatori õiguseid, ehk juhul, kui minul ei ole lubatud tarkvara paigaldada, kuvatakse selline veateade ja sellisel puhul ei jää muud üle, kui tuleb leida sõbralik IT-tegelane, kes on kas siis firma IT-tugiisik või keegi, kes on aidanud mul arvutit paigaldada ning paluda tema abi selleks, et tuletada meelde administraatori parool ja lõpetada ID-kaardi paigaldamise protsess edukalt. Edasi saab siin liikuda klõpsates nuppu Next ja ainukene otsustuskoht on siin, ehk siis küsitakse, kas soovin paigaldada töölauale tarkvara ikoone, mis on mõistlik selleks, et oleks tarkvara hiljem kerge käivitada ja sama siis start menu kohta. Liigun Next nupuga edasi ja valin Install. Paigaldamine on edukalt lõppenud ja võin Wizardi Finish nupuga sulgeda. Töölauale on tekkinud kolm uut ikooni. ID-kaardi haldusvahendit tutvustan hetke pärast. Lisaks on siin ka dokumentide digiallkirjastamiseks vajalik Digidoki klient ja Digidoki krüpto, dokumentide krüpteerimiseks, mida tutvustan eraldi videotes. Juhul kui töölaua peale ei lisanud, on võimalik need leida start menüüst, kõik programmid, ID-kaart alt. Edasi käivitan ID-kaardi haldusvahendi, mis tuvastab, et kaardilugeja ei ole ühendatud. Suhtluskeeleks on hetkel ingliskeel, me saame ülevalt menüüst valida selleks ka selgema eesti keele. Ja mõistagi tuleb nüüd siis kaardilugeja ühendada. Minu puhul on tegemist kõige levinuma ID-kaardi startikomplekti kuuluva lugejaga. Ja nii pea, kui ma selle arvutiga ühendan, leiab Windows kaardilugeja ja asub selle jaoks driverid installeerima. Ta pakub võimalust otsida driverid Windowsi update'i veebisaidist ja see on tõepoolest hea mõte ja liigume edasi. Automaatne paigaldamine on samuti hea mõte ja liigume edasi. Mõne hetke pärast on vajalikud driverid alla laetud ning me saame edasi liikuda. Kaardilugeja on paigaldatud. Võime tulla tagasi ID-kaardi haldusvahendisse, kust on näha, et kaardilugeja on tuntud, aga kaart ei ole sees. Ega siis muud, kui lisame ka ID-kaardi ja minu puhul on tegemist vanema kujundusega kaardiga, millel kiip on samal poolel pildiga, mis käib tavalisse lugejasse pilt üleval pool. Juhul kui on tegemist uuemat sorti kujundusega kaardiga, on kiip kaardi tagaküljel ja kaart käib lugejasse pilt allpool. Nagu oli näha, punane tuli vilkus, kuniks kaardi pealt loeti minu sertifikaate ja hetkel on juba näha, et kaardiga side on õnnestunud ja kuna tegemist on esimese korraga, kui ma selles arvutis
ID-kaarti kasutan, siis märkas haldusvahend, et minu isikutuvastamise ja allkirjastamise sertifikaat ei ole süsteemi hoidles registreeritud. See on vajalik selleks, et brauserit saaksid seda alati kindlalt kasutada. Vastame jah, ja sama on mõttekas teha ka juhul, kui minu arvutit peaks tulevikus kasutama mõni teine isik selleks, et kasutada ID-kaardiga mingisuguseid teenuseid, ehk siis ID-kaart lugejasse käivitada korraks haldusvahend, registreerida sertifikaadid ja edasi võib juba kasutada brauseri abi. Haldusvahendis on võimalik teha ka muud, muuhulgas on võimalik muuta kaardi PIN-koode, võimalik muuta PUK-koodi ja PUK-koodi abil lahti lukustada PIN-koode, juhul kui neid on kogemata 3 korda valesti sisestatud. Aga siin koha peal sulgen haldusvahendi ja jätkan veebibrauserist. Testimiseks on mugav kasutada testteenust www.sk.ee/tervitus, kuhu saab minna klõpsates samal paigalduslehel oleval linkil. Süsteem tuvastas, et arvutis on minu ID-kaart ja ma saan liikuda edasi. Minult küsitakse PIN1 koodi. Selleks, et mind tuvastada selle veebi jaoks, sisestan PIN1 koodi. Ja mind tervitatakse õnnestunud tarkvarapaigalduse puhul. Täpselt samuti on mul võimalik nüüd ID-kaardiga sisse logida kodanikuportaali eesti.ee, netipankadesse, maksuametisse ja kõikidesse teistesse veebisaitidesse, mis eeldavad tuvastamist ID-kaardiga. Ja samuti kasutada Digitoki dokumentide allkirjastamiseks ja Digitoki krüptot nende krüpteerimiseks ja šifreerimiseks, aga sellest juba eraldi videotes. Head ID-kaardi kasutamist!